Bonjour à tous et bienvenue pour une nouvelle vidéo sur la chaîne Los Santos and Liberty City 68. Alors ce n'est pas une vidéo journal, ce n'est pas une vidéo de Police vs criminel, ce n'est pas une vidéo de Cars, ce n'est pas une vidéo Roblox non plus, c'est pas une vidéo sur Xifil. C'est une vidéo où je vais faire l'évolution de Gully qui dort. Alors oui, personne ne l'a fait sur YouTube et ça me casse un peu les pieds. Donc, bon visionnage, et d'ailleurs, la vidéo que vous voyez devant moi, c'est le Gully qui dort de 2007, 6, 2005 à 2008, 2010. Mais étant que je suis un grand fan de foot, j'ai mis la version foot pour commencer. Allez, bon visionnage. Oui, c'est la Coupe du Monde 2006. Hein. Continuer avec l'hiver, parce que c'est celui qui vient après l'été, après l'automne et l'été. Voici le visionnage. Et oui, je vais maintenant m'attaquer à 2010 parce que ça va être un peu long. Oui, 2010, c'est ma génération et la vôtre certainement. Et c'est aussi là où Gulli a arrêté de mettre des programmes, arrêté de mettre le loco qui dort pendant 10 heures. Donc ils se sont dit tiens, on met des programmes la nuit. Et parce que c'était nouvelle décennie des années 2000. La deuxième décennie des années 2000, du millénaire. Du nouveau millénaire. Donc on vous laisse avec ce visionnage. Et maintenant on va s'attaquer avec la version 2016 que je viens de retrouver. Et oui, merci à Alexander Ultimate pour avoir posté la vidéo de Gulli 2014 parce que j'avais même pas retrouvé moi-même. Donc bon visionnage. Je vous l'avais dit que j'avais trouvé le logo. Donc voici le logo de Gulli qui dort 2014 version 2014-2017. C'est un nouveau design en 2014, mais après ça a changé en 2017 pour celui que j'aime le moins. Donc voilà, ouais, bon visionnage. Voici le logo de 2018 à 2017 à 2023, donc jusqu'à aujourd'hui. Donc, vous avez vu, on est passé par tous les logos, à part celui de 2008, parce que ça allait un peu faire long, donc voilà. Et voilà, c'est la fin de la vidéo. Alors,
Je vous conseille... Alors... Et donc voilà, c'est la fin de la vidéo. Je vous retrouve à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Parce que un peu avant, j'avais sorti la vidéo de Gulli qui dort, 2016, 2014, 2016, et j'ai mis sur archive.org. Donc je vous souhaite une très bonne soirée. N'hésitez pas à liker, à commenter, et à surtout vous abonner. Et on se retrouve à la prochaine. Ciao. Ciao la mif.